Lakhain ko raisi Borjan constituency khatkatia hawaralong EPDCL atum pen solar project nangki BG pupen penangan ke thekere ka chikrong IPP atum non hejong Pherangke mai phasi birta ke pachit hangpon la solong khamkhedun social worker lob Kumar Teron pen Pherangke mai phapon thu IPP pu isi asong atum ladak Borjan hawar arlo alam thang chini ne pin pen la pen Borjan arara tum pen thang kachingwa avi pin pen si Pherangke mai phasi kali kalang alam kaning je thabaret ke Borjan arat atum komentunita che dondunde IPP amai phura jenti mungke ladak Borjan amunit kali alang like ha lang pher constituency asora munit lasi alang Borjan arlo alam echetta chini ne alang litum ke Borjan kaching thoralong ke khamkhe atumlo Karbiang long pen Nagaland ahoy lahorijan khatkati ahawar malom ke Dimapura sor naga atum longle nang cherai thailo lapen nang cherai bom jila rengma rong puke alam chotsi non ke rengma kali au sema naga atum si nang pleng setlo lasi ahoy ka cherai komji pute atowar ke isi vetlo lake APDCL solar project nang bilo pulote Karbiang long le Jokpo kali pulote moarnisi ke naga tum kachesong greater nagalimpu alongsi lahai longle amukha dun thaipo lasi ajara bidi pentame khatkati mentiso longkathar longhum timung arong aloke solar project bipon vek nangpo solar project bikoklo pulote naga tum nangkap un eluputa ningjepon Lasinon hala naga tum solar project pabilong le deji aphan ason abidi pen nang klembom lo athe naga tum chini pameje solar project le kibilo pulote forest along le pupen a junior lo tami long le chirai ji aphan nang klembom po langdam sinang non hejong dudu kolonia long karbiatum rong chikim dam ahem amukha anta Dimapur pen naga tum wangsi me kai ponlo Lasi Pherangke bang jilangani lapuson kiman mideji aphan prabjin pen solar project abang nang biserak nang pupusi Teron asangho pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma atuma phan sodak pen chuni report CM le puno surjorong par EM le puno kya itum same ili tum Borjan arak atum aphan nang arju pen sikibila alam tum personal kali nili tum da Borjan arak tum hana arju nili tum handa je la so din long la son bolu ke ko sonji la sini tum comment bi lada fast ani tum pi lada comment bi je lada jong si la solar project bi thek bolote kardia tum along le aprang ke joyota along le an tame ili tum kardia along le uche plan ko ili tum text along ko kardia long ko da chitok long ko sita la so din pini dambom lang tibu hadila ke le dom party la sila dat normal protection check loklo rangke la so pen punang bar le le solar project bikok ko la puna thuke ki ban ya chance avelo pini khothutia long le sel pikem bikok ko ya la pu khothutia pa long naga bhanjori ta nam bangi atki la pu parung ni de puna la tum do ko ki lasi non ni puji bangke rajan timung alangli labang so cash withdraw si pini ajaran solar project binangko la penili tum sitame alang le panjong si kenang sok pula rangke labang so solar project alang le kau pu sakaron gupima alang li bangke kang hong thek pilo Karbiang long ha kang hong thek pilo Karbiang long le kang hong thek pilo kusi cipatan sitamen la so bang indirect bangke Karbiang long le kirai kali Karbiang long le nagali matumang sapur greater nagale malo support join si la so kam reclaim la roke ini tum koi thibun lagi koi chot kali la so lam sa hok sikeli retu la sini li kui bangke la son dala langke redeni li tum bordar along am la pen borjan along ala le tum chi ogi denane Bukajan penananterang Karbiang long live